Şo vîyert bi 10 sêr siway, saet ha yina 5ê sêr siway, ma von 10 sêr siway. Mi va ez yo bini nuşte ser not mi guret, mi va yo şîr binusir. Hon nikot mi çiman, ama mi va wa veng mi şuer. Çond heb şîr delalî est, mi va şima neşir bikir. Ama nizona çi semed veng yen, veng, veng yen, veng, veng. Yo ambazo mi sêr ken. Ambaz ti eşkên yo çeku binus. Veng yen, veng mi yen. Şima çond heb şîro neşir ken. Ambazo yo sêr ken ez tu nivînena, ti eşkên veng mi yen se yo çeku binusir. Veng mi nîyen se ez ê binusir tu, ti cewab mi bidir. Ambazê şima yê sêr kên, şima xêr xwu eşkên yo çeku binusir, veng mi yen şima veng. Şima çond heb şîro neşir ken. Nuşte ço ken, nuşte. Veng yen ambazên. Namê şima nivîne, di heb ambazê sêr kên ama nameyî nase. Veng yen se xêr xwu vajên, yo çeku binusên vaj veng yen. Ha, heyro Allahê şima va, yo çeku binusên çeku. Ez tahmîn kena veng yen, şima ço nuşt ama veng herhalde yen. Ez nizona qey kamera fotoğraf mi êr nimojna va, çi semed yo çi est, sew teknîkî yo problem est. Weş pa mekuên, ma şima şîron weşon çond hebin neşir bikir. Sifte wa yo şîra delal Selim Çürükkaya wenda wa eya bîyer. Şêx Medîn, şîrê Şêx Medîn wa bîyer, çi weş nuşta û Şêx Mehdî, Tonstrab, aqilib, wendeb, ayab. Sê Umer Heyam şîîr nuştîyen. Zon yi Zazakî b, pey ey qeder xwu kiştîyen. Û ena vatîyen. Pey sekîr. Dêrdîg bî zaf, nîvaj sekîr. Zûr, zêm, rîyaw, nimaj bikîr. Fek verde bi, dest pistet bi. Comyerdig nîyeb, laj pey sekîr. Cehş û kutîk dîn pey sekîr. Vaş û leş bîb non pey sekîr. Tapuy ardîg zalim dest idib, tede bexçe û bon pey sekîr. Raştîg nîb, qal pey sekîr. Potek çinyeb, kal pey sekîr. Kuarî û hinglew şar dest idib, hinge û vile û gul pey sekîr. Çim burêk sîyey, kil pey sekîr. Satek bi wişk, gil pey sekîr. Darbo şiktey keg estedib, rakewtişe û cil pey sekîr. Lingîg besteyb, sol pey sekîr. Ece û nece û sêl pey sekîr. Hetag ma mîyon pês mistidib, teyşon, veyşon, sual pey sekîr. Non kuryekîr tîr pey sekîr. Zerej qefês lîr pey sekîr. Heta qefes şar dest di bi, meterîs û dar pey sekîr. Bexçe û rez bib, çuel pey sekîr. Dengizik bib, guel pey sekîr. Maşa û astom şar dest di bib, çeylêz nîmon, wel pey sekîr. Însonik nîb, kul pey sekîr. Şîrinik nîb, tal pey sekîr. Gind û qêrrî verg kişti di, kirte û guecî û del pey sekîr. Şêx Mehdî. Zerr weş, çi weş wend, Selim Çürükkaya û çi weş Şêx Mehdî iz nuştib, cey cennet ib. Şima ço çi çekuy ninuşt, nizana qey ninusên, nizana. Na rê wa şaîr ma Mahmud Ataş û Hecî Gürhan wa bêr doyê ma. Wisar diyên ma şîn Hosel biyebin nên pa. Deştê ma bîn sur qerqaçikûn kerdên a. Guerd keşîş ra ma şîn heyûna wevêr la, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar diyên vir dinya bîn a. Ma cit kerdîyen pê qatir û ga. Varon varên omên lasir la. Ma şîn vir rîd nat dên ta. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Cîrûn ma yo takueron ib yo tarbasû. Ma subi nên pa ma şew şîn masû. Weş ib yenê mardên serdin ib yenê kasû. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Diyên wext qapûn û ribêsû. Ma biz berdîyen çere kuryekwarê Ebasû. Cinî û herem virêştîyen kerdîyen pilasû. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qelaçî ûmên dew qela kerdîn tas. Lawikê zarej vatên et meh qas. Elbûnî cenên cezmi kotên cemê ewas. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mehlê ma di bi Hac Ehmed Ebas. Ma verg birnên werdîyen ewkê înî qas. Mallê vatîyen zaf bûnîyen feleq û nas. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewê ma duz ib, duz ib arazî. Diwar ûmên hel biz gerên bizî. Seyadûn verdên argwêş pêra tonzî, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mazêrûn dewê ma girotîyen guezmazî, guevendê Çolîg kerdîyen Ap Nîyazî. Ma dên misafir xwu ewkê kerrazî, duê kerdîyen ma ra bîn razî. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewij pîyer zê birûn ib, ne hesed bib ne kîn. Mala Haşêm dua kerdên pîyerin vatên umîn. Guk rind ib şirta vêşayîd merdim bîn vîn, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dewicû gureyê yo bînû dîn, derheq yo gurîd muşere bîn. Vatê pîlû xwu kerdîyen dim şîn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar diyên kenê şîn tar şîn darû, neflik guretê derê reng derê marû. Mongûn madagûn dên ma şito rû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar diyên omên vîng varon, dewicû bar kerdîyen şîn waron. Vîyanên yo bînon sê biraron, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qijo mîyon dew id kap kay kerdê pê xarû, ma diwar berdê çeri derê heyd derê marû. Mi vîra nîşin wever qilîş derê garû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Percîyen kerdîyen pê telo û çarrûn, resnên baxçê seyerûn û tuyerûn. Ma dest îştîyen gueş vatîyen dêrûn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma buestû rûmitên ma şîn kerdên kalû. Wextê bîn germ ma şîn kotên gualû. Buestûn rasên ma dên arî kerdê galû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Vor varên vêşên sobê kuelûn, zel cinên dewij ma yîb welûn. Lawik vatên cîrûn ma yîb hemû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma deştid xewtîyen heyûna şû, ma şîn sêr yenî wextik ma bîn teşû. Şon ma bar kerdên erebê gumyeşû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Diyên aşmê gulû mar bîn reşû, ma qirrim girotîyen şîn mergê vaşû. Çinên kerdîyen patîl pê embazûn başû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar diyên deşt û buk bîn reng reng, sincû buê dên têr tûr vetêr veng. Gamasê bib germî koşûn navêr yi el şeng, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Ma şîn arîye kerkuet vityen pê deng, okê derû werdîyen pê wardîyes û çeng. Kena mi vîr dewê ma, zerrê mi bena teng, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Nomê mi Hecî Gürhan, ez şîrûn nusena. Şew honûn xwu di ez deşt û bukid tim gêrena. Wextig ay ruej kuên mi vîr ez nişena ru bermena. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Yen tu vîr çiqas rind ib dewê ma, dewê ma. Hela dîyen wesar, ard ben zerguen ken a dar. Kena mi vîr dewê ma, hesirû ken war. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma, rindê dewê ma. Şima weş û war ê, mi vîra nişna bira rindê doyê ma, rindê doyê ma, rindê welat ma, weşê û rindê aw vato şima von rindê zonê ma. Na rê wa Îsmaîl Baytemur embaz bîyer, zergunê welat mi. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehmxêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwud. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwud. Cemed besten bêlehîf xerîbîyê xwud. Hîşar ben talê qirikê xwud. Sê deştê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Zerguneyê welat mi, zerguneyê xeyalon min o welat. Sey xeyalon Ehmxêl ey kaşon id min. Xeyal mi, ti weş û war ê biraw delal. Key ma hê bo Hîkmet Kayala ambaz, şaîr ma delal. yo şîrê yiz bîyer. Remayîş. Raştî ra remayîş kar nikon. Çim pîyorjneyîş ra ruej nişin awon. Tîjîz pê çumur niqewîyena. Xo mexapîn, qawil bikena. Ma bî sist, ginê er, yo esir ma kot tepya. Mîn mad şîn û wêşîv, ma yo mîlet, yo ummetîv. Bajarêko gird, dewêka rind, bonêko qij, sifrêko hîra, sêr ma di melekêt rehmet kêrdê vila. Dest akerdê, zerr hîrayîv înson ma. Tarîx vêrîniv, saet çinîv, nizdî şonîv. Yo mujo dumon, yo hor kot ma ser. Dima herbêk giron, herbêk gird vîjya ma ser. Sê varon adir vara ma ser. Bon ma vêşê, bajar ma vêşê, dew ma vêşê. Xuêrt ma şî, extîyar ma şî, alim ma şî. Herf ma şî, zon ma şi, wendêr ma şî. Hêvî ma şî, bawerî ma şî, aqil ma şi. Ma bî vila, ma her yo, yo heta şî. Ma kot xurbet, ma kot zîndon, ma bî haval tênayî kuçonid. Veng ma nişon çoy. Dest ma niresên yobînon. Dest ma niresên yobînon. Ti weş û war ê Hîkmet Kayalı, înşallah dêst ma resên yobînon. Înşallah dêst ma resên yobînon. Ma ini dêyê sêr siwey, ini program ê şîron, helbestwanon ma yê yo bi yo bi ercîyayê temom bikir bi Nupel da şîrê şaîr ma Xoceyê Yusuf Sarî ra ma biqên. Her wext şima kom çi wext inê şîron guştarî bikir, o wext şima weş ib. Ma jîr cîron şima ra silom û kilom xwu von. Ma jîr cîron înşallah qismet ib, sibay kuen tûrê welat. Şen Xarpiyet, şen Dêrsim, şen Çolîg, ija ra şen Diyarbek, Amed, ija ra yen Sîverek, tipya gêren a hona yen yen. Şen şar mon şar xwu, şar xwu silom ken. Înşallah ma zafînê yo bîno vînê. Şîrê Yusuf Sarî Xoca şaîrê ma û delal wa bîyer û ene gonî bernamê xwu ene dêyê sêr siwe saet nika 5ine 3 deqê wazena, yo deqe ez hema ra nikota, yo binê kitab mi wên zazakî û Inî roj ma çond roj şî gurî hezirê kerd, gurî çin, ma honc benate da ci hetonê yoyê aşma moya ver. Mi emiş ra nikota, mi binê kitab wên, binê not gurêt, mi va yo şîr binusir, ez onîya îlham, binê ona çimî bî giron, binê bar mi şenik nû, îlham rind nîyen, ey ra mi çî nikerd, ama mi va o semed ez şîron, şaîron ma neşir bikir, wa ena şew ew qede tamam ib, kom sêr soy wirişt we pê hesya wa şîron zazakî ra wirzir we, înşallah. Şima zaf bicî, şar ma zaf bicî, azadîyê şar ma înşallah rob erê bib, bib, bib û ma sê mileton bîno, sê yo bînib înşallah. A şima Nupel da. Ax Nupel de. Ti kuyon id yo vilika sipî ya. Ti gilçê daron id yo pel newî ya. Ti yo mîlçik bîya, zerrê hêlîn id newi çim xwu kerdibi a. Çim tu sê şowon sîya bi, gijik tu yo kej sê vêlik dara valyer ib. Ti bin şilîyê wesar id pêl xwu kerd a. Ax mi pel da. Ti vilikê Dersim bîya. Ti awkê çimon Munzur bîya. Ti ziracê vêr çemon bîya. Qêlb tu ser gul sûr kerdên a. Ax mi pel da. Guênê tu dalpê dalpê rişê erdir. Xeberê mêrg tu ra vorê kuyon Dersim helley. Welat ser tîj şî abon, azmîn kewi bi tarî. Çê Munzur tu dim berma, xwu da keron kaşon ir. Dêj xwu ra xwu da gêlîyon xweron ir. Ax mi pel da. Ti tor vîçvîçê mîlçikona key kerdên. Ti awkê înon serdinon şimitên. Ti tor varon û pispelikona key kerdên. Ti vilê vêvika sûr bîya. Her cê welat id pêl xwu kerdibi a. Ax mi pel da. Ti şîya perdê kê tu bi qipat. Şoq ruêj tor çimon tu ya şabon. Mevind, virarê xwu deston xwu ak, wa hewê kuyon serdin tu ber, xoron sipîyon ser, koyon berzon ser. Ax mi pel da. Qij welat semê tu ya bermên. Ey gul surik tu kerdên gilon xwu ya. Ey gul hê bermên. Tu nîna vîr bêyîş nu pel da. Visnê tu welat ser monina. Qêlb tu in waron id erzen. Lekê engiştê tu ya kicik, vilikon suron, sipîyon, nefşînon ser asen. Nu pel da, ruh ma bî tu bikes mend, çim ma bî tu mon hesron id mend. Ax nu pel da, tu şîya namê tu kuyon ser mend, henê dêst tu yo kerron ser mend. Têr welat venda tu don, gilçê daron venda tu don, nu pel da. Ax nu pel da, ti şîya çimon ma di hon nimend. Ti şîya asirê tu dim bermên. Tu şîya vor ser guên rişey. Tu şîya qic welat tu ser bermey. Ax nu pel da, ti vilikê wesar a, ti vorê Dersim a, ti awkê çimon Munzur a, ti pizbelikê deşton û kuyon a, tu hesir çimon welat a, ti milçika pelşiktî ya birîndar a, ti yo vilê cenêt a, ti yo vilê cenêt a, nu pel da, nu pel da. Saet weş, saet weş, şaîro delal Yusuf Sarı, ax nu pel da, pêl daron û gilçê daron venda tu don. Ax nu pel da, ti sê vil û gulê wisar a nu pel da. Çi weş vaya, çi weş nuşta. Saet weş, saet weş. Embazên, şaîron xwu ra hes bikên, komo zon dadî şima ser xêftîyen, kom ben wa bib, çi fikra ben wa bib, pîrûn ra hes bikên, ez pîrûn ra hes kena. Ey mi ra hes mekir zî semê zon dadî min a xebat bikir. Semê zon dadî min a yo çekû binus, ez yin pîrûn id qelbon xwu qêl xwu sînina. Wext şima weş û selamet ib. Hetonê yona ra înşallah.